Pa análisis y opinion. Entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico. Entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu. Di tur un poko. Bon siman! Un felis atardi, un bon siman pa tur ku ta sigui nos riba plataforma Entrevista ku Di Tur Un Poko i tur kaminda ku bo ta haña nos mira. Danki na tur ku ta share nos programanan. Nos a drenta e siman desisivo. Anto awor di aki bo ta den e programa Kontenido. Shona tur konta? Konta ku bosnan? Ami ta tras di kortina un rato asina ki ta bezig ta share e programa. Kontenido ku Ruisandro Sentje. Anto bo dami unda mi ta share, mi ta share den gruponan di WhatsApp ku nos tin, ku ta kuater grupo di WhatsApp. Tres di nan ta 1025 ku ta e max ku WhatsApp ta aseptá. Un di nan ta den kaminda pa bai nan, e di kuater, anto tambe nos WhatsApp channel, esei ta rumbo pa yega 7000 hende den dje. Ke men di einan mi ta bezig ta share e programanan pa nos hendenan por haña. Awe nos ta ban kòmbersá ku Lisandro riba Ke papia ku nan riba konfiansa, konfiansa, konfiansa. Gewoonweg nos mester hinka konfiansa den nos mandatarionan, nos mester hinka konfiansa den nos den nos hendenan. Anto e konfiansa ei nos a ban kòmbersá riba dje awe. Pero promé ku nos kòmbersá riba konfiansa, permití mi na bo dos kos chikito asina. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, es lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bonita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Dikon vota pa Lisandro Sencha? Seriedat, konfiansa, dinamismo, kreatividat. Wak, mi mi por kabi menshoná tur e kosnan di manera ki ta bon den dje. El a gana bo konfiansa, dun'é bo konfiansa un bia mas. Vota p'e, ban p'e! Vota p'e ban p'e, Lisandro Saintje number tres riba lista di Partido Nacional. Lisandro kon ta? Kua bai ku bo? Juisto, kon ta? Kon nos ta? Bon, Nos ta bon. bon? No, nos Bon. ta bek aki wen sa. Wa, e awe dianan ki nos ta manera all around kore aki kore ya. Nos a nos a subi un un rollenboek aki, rolskaart. Sí, Pa nos por ta ei tur kaminda. Pero nos ta Contento di te awe un feliz siman na tur cu ta sigui nos riba entrevista cu tambe riba nos pagina di Ruisandro Sentje. Un siman, un siman decisivo, te kere un siman caminda um, practicamente tur partido tabata tabata ta cu nan campaña, pero e siman pa hopi atrobe un siman decisivo cu tin un grupo grandi cu ainda ta wak, ta scucha pa kennan tin cu tuma benta nan bala, pasobra nan bala ta sagrado, anto nan ke dunele na un persona tog cu ta inspira nan. To, Responsabel. Responsabel, transparente, honesto, cu a traha, cu ta patriotico, cu ta dedica na su trabou, na su pais. Anto bo sa, tur esakinan ta redundá den konfiansa. I na mi ke, i na mi ke pa para ku bo e, riba e palabra konfiansa ei. Kuater aña pasá, Partido Nacional tin mester wende bira minister, nan a forma e gobierno kaba, anto den kareda nan di ok nos ta manduna e kabayero polis aki e konfiansa ku e ministerio di ekonomia. Al final esun ku ke òf no ke tin ku aseptá ku bo a duna e sektor ekonómiko un konfiansa enorme dor di mustra ku ey nos ta serio, nos ta ei pa traha, nos ta ei pa mira kresementu, nos ta ei pa yuda. Anto e resultado awe ta simplemente pa mi bis'el ku un smile, kada di gobièrnu ta yen, so ekonomia drai bon. Korekto, korekto pasobra esei eigenlijk ta e reto, e reto ta pa krea konfiansa den komersio, krea konfiansa den invershonista, pasobra kaminda bo tin konfiansa bo esei ta pone ku esnan ku tin e sèn ta invertié pasobra nan nan ta konfia den den e persona, ta konfia den e maneho, ta konfia den vishon, ta konfia den transparensia, pasobra esei ta básiko pa tur kos, eigenlijk, konfiansa. Anto, nos ta drentando e e siman desisivo, djabièrnè awor, tur hende ke pa pa tur hende basha bala pa nan, pero bo ta basha bo bala i hopi hende ta basha bala a base di kiko bo por transmití, kiko bo por forwá, kiko bo por inspirá, kiko bo por duna bèk. Anto, mi di e siman aki ta simana ku nos papia riba ken mi ta den e parti aki, kiko mi a hasi, kiko mi a demostrá. Pasobra ora bo a bini komo minister tabata un un momento tòf, un momento kaminda pais tabata pasando tòg wèl den den òf mundu henter den den challengenan grandi. Ekonomia a krimp, gera, a relashon, frontera será ku Venezuela. Bai net Covid. Covid. Dus anto un preshon enorme pasobra tur hende ta sinta wak esun ku tin ku drai pa e sèn drenta kai gobièrnu. Ba drenta haña pais den un nouregeling, por ehèmpel, ba drenta haña pais den den ku Hulanda ku kuenta di transho ku tumamenti sèn ku fiamenti sèn anto mi ta goso pa tende ku nos no a fia sèn pero nos no a fia sèn pasobra ekonomia kana bon. Kon bo laga anto esei eigenlijk ta tur e kos pasobra dado momento un CFT pará kuchu kuchu dus tur hende bo sa anto bo por a trese trankilidat dor di bo maneho dor di bo forma dor dje seriedat dor dje profeshonalidat Dor di kumpli ku loke bo bisa, palabrá, kumpli ku palabrashon, mustra e trankilidat den gobernashon, anto awe nos a mira kon e konfiansa ki a redondá den un kresementu enorme di nos ekonomia. Anto esaki ta lokual ku nos ta pidi e pueblo tambe, vota pa konfiansa, nami bo konfiansa pa nos por sigui desaroyá nos isla. Anto esei ta ta sumamente importante. I ta bon pa bon pa menshoná ku ora ku e pueblo vota awor aki, nan ta duna bo un konfiansa pa bo bai representá nan den parlamento. Sí. Anto despues di nan, si partido duna bo e konfiansa un bes mas, bo ta lo bo bolbe sinta riba un stul di mandatario si esei ta nesesario. Pero primeramente tin ku konfia bo pa bo bira un parlamentario ejemplar ku ta ku ta sali pa esun ku di vota pa bo aki Luisandro. Korekto, pasobra nos sistema ta un sistema parlamentario, anto esei ta bos dje pueblo, ke si e konfiansa ku nan ta duna bo pa bo representá nan, pa bo vigilá, pa bo papia na nan nòmber, pa bo kontrolá gobernashon, anto esei ta un honor pa bo por haña e votonan ei. Anto nos ke kada un voto ku kada un persona ta sinti nan mes yamá pa papia ku mi. Anto esei pa mi ta hopi importante, pasobra einan nos ta bai, ke hasi e direkshon pa kumpli ku loke nos ta primintí. Anto esei nos ke nos ke wòrdu rekonosé p'e. Nos ta bin ta traha riba esei, anto pa nos kumpli ku tur loke ku nos papia. Sí. Awor, bon, dal bai, sí. Shonam, bo sa tende porta a dal inana, paso Manera ta bisa semper, den ora nan ki te mester Batman e mester Robin na su kantor, konsekuentemente un hende yega mester djis wak na portu rato sinti ki ta ken. Anto pa asina atendé tur esnan ku ta bin tuma pèchi, bandera, flanèl, buska un kòmbersashon, traha afsprak, tur esei nan wòrdu aki na e diferente sedenan òf kantornan polítiko ku tin rònt Kòrsou. Tuseka Luisandro no ta otro. Ami ke pidi boso e konfiansa dor di share e programa aki awor aki. Luisandro, ora nos papia di konfiansa, pa mi konfia mi mester sa kiko bo ke hasi, kiko bo ta bai hasi. Korekto, korekto. Ora abo haña e oportunidat trobe, por ehèmpel, di sinta komo minister di ekonomia, kiko tur bo ta bisa, ok, esaki mi no a logra kaba, anto esei mi ta bai kaba kuné ora ei? Bon, bo sa, esei ta un bon pregunta pasobra nos tin hopi kos pending Hopi, hopi proyecto, hopi planes nan. Anto un djes, eh, un, mi ta nombra bo abo aki un par den careda. Um, sigur e fondo di garantia, nos tin cu traha riba dje, pasobra esey lo los hopi proyecto cu ya caba ta na banco, aprobacionnan ta warda, y mester tin e cen peor pa pone, pone e, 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 e grans, e, e collector cu banco ta exigi pa bo por mira otro desaroyonan. Esei ta unu sumamente importante. E di dos ta, mi ta kere den plantashon, mi ta kere den produsí nos propio kuminda. Dus pa mi ta hopi importante pa nos ban investeer daadwerkelijk den esaki, krea e e oportunidat pa nos hendenan por planta, dus traha ku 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 kooperativanan etcetera di tal forma ku nos por yega na produsí riba un un base konstante. Pasobra esei ta importante, ku bo por produsí i supply bo merkado. Anto kuminsá tiki tiki, dies, binti, 30 por shento, kaminda bo ta sigui krese gradualmente. Nos tin ku ban tambe konektá riba desaroyonan di futuro. Ora mi ta papia di teknologia, e parti digitalisashon, e parti di e servisionan ku nos por por brinda netamente kaminda bo enseñansa tin ku konektá ku bo ekonomia pa e hóbennan ku ta bin aki por sigui haña trabounan pa futuro. Dus e vishon ei mester ta kla den den e liña. Dus bo ta mira ku tin asina hopi kos i lokual ku tambe mi ta kere sigur den dje, nos tin ku reformá nos sistema di belasting, nos tin ku krea un un nan ta yama koe un fondo di kapital, un merkado di kapital kaminda bo por kumpra aandeel, kaminda APC por invertí na Kòrsou, kaminda Agualectra por saka bono, en bes di pone bo sèn 10.000 euro na banko, haña 0.01%, bo ta kumpra bono, Banko Sentral ta para garantia, anto kaminda e ora ei bo ta gana pa aña 4%. Des, nos tin ku ban eduká i informá e komunidat aki muchu mas riba posibilidatnan i krea oportunidat. Esei mi ta kere den, krea oportunidat den e parti ekonómiko aki pa nos hende lokalnan tambe por partisipá. Dus, asina bo keda menshoná bo un reeks di kosnan den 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 krea un sentido di seguridat riba e pais aki, trata nos grandinan mas mihó, e parti di verzorging, etcetera, ke asi Tin tin asina tantu lei antikuá ku tin bia ta stroba kosnan pa desaroyá mihó. Nos tin ku kuminsá pensa den invertí awoki ku nos ekonomia ta krese, invertí den sharesnan etsetera, invershonnan ku bo tin ku hasi beleggingnan pa bo pa bo por krea mas kapital ku ta drenta e ora den sierto fondonan, fondonan manera di penshun di behes kaminda bo por bo sa bo por engrandece e fondo di AOV. Dus nos tin ku kuminsá pensa muchu Mas mas grandi. business, sí, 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 sí. muchu mas stratégiko. Kaminda bo ta krea oportunidat pa bo pais i stòp di pensa solamente den pone belasting, pone belasting pa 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 kai gobièrnu pa yena ku sèn. Nos tin ku nos tin ku laga e hende komprondé ku mas tantu hende paga, kumpli ku nan debernan, nos ta yuda otro mas mihó. Dus, mi ta sinti falta den komunidat aki e e parti síviko pa nos eduká nos mes i komprondé i stòp di keda bringa, bringa, bringa i esunnan ku sa mihó ta hunga hopi bia populista, anto ta stroba i tene otronan, bo sa tene otronan bobo. Anto e ko'i pa mi ta un krímen. Sí, ba menshoná por ejemplo mas ariba agrikultura. Um, Un kaminda no, agrikultura mester kai mas bou di e kartera di ekonomia por ta, pasobra segun ami tin sierto kosnan ku kisas nos por eksportá. Anto plantando, eh, plantando pa nos eksportá. Abo komo eks minister di Desaroyo Ekonómiko, kon esaki ta den eksterior? Bo ta mira ku e e plantashon ta algu pa eksportá, algu pa pa tene? Kon, nan un tiki di bo pensamentu. Bon, bo sa na e e awor aki Den pasado, den nos historia como pais, nos tabata exporta hopi, hopi producto cu tabata worde planta akinan. Awor aki mi ta bisa, ainda nos tin ruimte pa nos por produci pa nos consumo local. En bes di nos ban wak asunto di exporta, ban produci pa nos por limita, limita Manera nos ta bisa importashon. Bon manera, laga nos kuminsá einanan pasobra ora bo ta mantené tambe sèn den bo pais, bo ta bo ta bo ta saka bo divisa, bo ta mantené bo sèn einanan, e ta stimulá bo ekonomia mas tantu. Mi ta kere den eksportashon pasobra un pais mester por eksportá, anto esei ta bini kaminda bo free zone eigenlijk den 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 produktonan ku bo por ensamblá akinanan di teknologia, bateria, whatever, chipnan, etcetera. Krea a buska buska high tech nan grandi, kompanianan di high tech nan grandi, laga nan ta tin un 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 base den Karibe ku ta un kaminda basta safe, nos ta situá leu for e hurakan etcetera. Dus bo bo tin ku hasi uso di bo bo posishon geográfiko tambe pa bo por pa bo por brinda mas to exporta. Awor aki nos ta exporta algun productonan basta nos nos ta altura, pero a a a aluve ta ta wordo exporta fe Corsou. Nos tin tambe hopi bibida cu leañes mes ta produci aki nanan tambe ta wordo exporta. Dus tin algun productonan mas cu ta wordo exporta anto pero bo tin cu subi esey. Awor ora bo bai specificamente den plantacion por tin ruimte pero mi ta kere mas bien awor aki mi ta kere mirando e crecemento tambe den area turistico mirando tur eseynan mi ta kere tin ruimte primeramente pa nos produci pa localmente. Local, ya. Si, localmente, hotelnan, restaurantnan, anto bo por cumpli tambe ku eksigensianan di sierto produktonan, sierto berduranan, tamaño, koló. Wak, nos tin hopi ruimte pa nos pensa pa nos produsí i mantené preisnan abou lokal, produsí di un forma di hidroponik, aguaponik, tur esakinan kaminda e ora bo mester hopi tereno, pero bo tin mester gewoon e teknologia pa bo por hasi esakinan muchu mas fruktífero. Anto mi ta kere den esaki fielmente kaminda bo por subastesé hotelnan, restaurantnan, kome mas salú tambe pa bo poblashon. Mi ta kere den esei mi focus lo ta. Anto bo ta krea empresarionan lokal ku ta den e mundu di agrikultura, krio di bestia i peskeria. Anto ora nos tin esei bon dominá nos ta wak Kiko nos papia di eksportashon? Eksportashon. Pa yega di menshoné, mi a tende den pasado tambe, sa Angel a keda pegá yon. Ja, e ta moviendo ei. El a keda ku un portret kómiko tambe. Sí, sí. Ba yega di menshoné den pasado, eksportashon di, ba duna un koi un nòmber di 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 servisio. Sí, e eksportashon di servisio. Bo bo strategia di eksportashon, nos tin servisionan, servisio finansiero, servisio tambe di port en maritime. Nos tin pasobra e servisio ku bo ta duna eigenlijk, servisio digital, esei eigenlijk no ta algu tangible, Pero nos nos por ta grandi den e parti di duna servisio, anto bo ta eksportá bo servisio, bo ta eksportá bo konosementu, anto sèn ta drenta. Anto esei tambe ta un forma tambe di eksportashon ku ta un strategia tambe den ku ta den implementashon awor aki pa e parti di digitalisashon, e parti di nomads, e parti di blue bio economy, E parti di music ku nos ta bia ku den Atlanta etcetera. Tur esakinan ta eksportashon di i kres krusa frontera. Anto mi ta kere ferviente den servisio pasobra esei nos ta muchu mas fuerte den dje ku e parti di produkto, di produsi. Angel, kondai? Ai, ta mi ke. Sentje, kon kos ta ei? Ai. Dushi, bo ta be? Bo ta den soli. Hallo? Mi di bo Nos ta den te, soli. meester mi sinta den auto. Se pasó, ma kore yega kas, lié lié pa si programa, manera semper koriente bai, nos tin ku verwacht e diskulpa nesesario. E dikon, pero e mesun kos lo keda pasa. Anto, mi ta spera bo yega bek e kartera ei of e pida ei kai bei bo. Awor si un hende pone orde op zaken ei den. So tur hende tin un excusa pa kiko e kos bai malu, pero e problema ta keda. Anto mi no ta kere ku den un kalor inmenso asina aki, pa colmo un compromiso cu mi tin riba internet no tin coriente. Mi ta kere Sencho nos ta papia di economia pero e cosnan aki ta cosnan cu ta daña bo economia cu bo no por stens riba bo utilidad continuo ni tampoco un internet stabil. Bo sa tur por laga cay bou di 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 asuntonan economico pero toch mi ta bisa un gobernacion mester pone bisti su jockey anto atendé na serio ku sierto kompania vooral esunnan ku ta kai bei gobièrnu. Pasobra Sí, probe pero no ta hustu, un ta hustu ku kada be koriente ta bai tin un motibu ta kontra di proyekto pero djaya banda esun ku ta sufri ta konsumidó ku si un tin maki falta un luna pidi despensa. Bo ta komprendé mi ke men? Mi ta komprendé perfect, pero tambe nos tin ku wak ki ora kita e motibunan pasobra nos ta drentando e temporada kalor, nos tur ta kòrda henter e diskushon kaminda a kue gas turbinenan duna global, nos ta kòrda e diskushon ku mi ta tin ei kaminda mi a bisa esei ta nifiká subida di preis, global tambe ta para riba ku tin ku subi e preis sino nan no ta duna e produkshonnan ei. Nos tin wak kiko a sosodé tambe ku e backup-nan ei tambe pasobra ya mi no sa ku ta esei pero ta hopi tin bia ta hopi faktor tin. Bo por tin un komo ta bisa un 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 sluiting whatever pero hopi bia bo no ta yega na e realidat tur bia pa bo sa. Anto semper tin un manera bo ta bisa no e ta trese un disgusto na final di dia E ta treciendo un desgusto pasobra eigenlijk bo ta perdiendo sèn awoki. Makina bo si bo no tin otro manera pa bo yega na na modernisacion cu mundo ta bay cu digitalisacion riba computer anto bo no tin bateria, bo no tin coriente, bo cu awa, bo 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 trabounan ta cay atras anto den mundo dje awendia awor aki si bo cay afo bo cu awa no bo perde internet. Perde coriente significa cu un business ta bay laga bo tambe. Dus e ta di lamenta, pero atrobe no. Loke cu nos ta papia riba dje e confiansa. Te asi nos tin confiansa den nos compania di utilidad pasobra e ta e ta sumamente importante. E inversionista ora e ta bin e ke sa ke por conta, ke tin confiansa den e servicionan cu nos ta duna. Anto bo tin cu wak tambe hopi bia Ku den mes mandatarionan tambe dor di tuma sierto desishonnan a a ta hinka tambe e NV-nan aki den sierto problemanan. Dus awor aki nos no sa ke motibu ta, pero mi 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 sa si ku nunka mas no a splika nada nada di e gasturbinanan ku ta di pueblo ku nos a hinka den un kompania privá ku awor e mes ta kobra e mesun agua lèktra ei casi dobel p'e produci y bende coriente. Dus e con ei ta di lamenta, echt di lamenta. Bo tin solucion, bo ta kere tin solucion pa pa trae e cos ei bek? Paso Bon, ora nos nos yega yega nos tin purba den wak. pasado cu diferente compania internacional ka tuma over, Mirant, kico tur e con ei, pero al final nos ta bin cay bek cu nos mes tin cu haci e cos ei pa nos mes. Awor bo ta kere tin solucion? Bon, ta ora bo wak, ora bo yega bo ta wak ta kiko ta e kontraktnan ku a wòrdu firmá, kiko ta e realidatnan di e situashon, anto pa nos por atendé na na bienestar di komunidat. Pasobra esei pa mi si ta e liña kòrá. Tur loke ku nos ta hasi mester ta na bienestar dje komunidat aki, pasobra e komunidat aki meresé mion. Anto mi ta kere ferviente ku nos tin sufisiente pa nos por duna un mion servisio, pero nos tin ku kana yega Ainda Hey, Shonan, mi kersa mi tin mi tin ku baha tòg paso m'a bini mi tin ku sali tòg for dje programa so m'a bini den auto m'a bini den auto mi telefòn tambe ku mi ta pagando internet bon karu pe tambe ta bloke ta kai afó kai afó hak ayo. Bo sima abri bon. Ah, su sima abri tremendo pasobra esei tambe no. Ora bo koriente kai tambe, e telekomunikashon tambe ta traha riba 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 e parti di koriente. Dus nan tin bateria si, pero ora e bateria nai tambe kuminsá muri, tambe bo ta bai haña bo ku un efekto. Dus nos no sa kuantu rato e koriente kai afó. Seka mi aki si e lus ta sendé. Dus mi sa no na Angel ta. No, m'a mira, m'a mira online diferente parti di Kòrsou ta sin koriente. Sí? Sí, m'a mira, m'a mira. Kòrda kua página m'a mira a skibiele. Diferente parti di Kòrsou ta sin koriente. I mi ta komprendé e parti ku e e e internet ta keda hak awor aki tambe kaminda ke ta ai. Dus ya, parti di lokual ku lastimamente nos tin biba kuné. Una bes nos a yega na e punto di internet i nos a hincha mi sa ku tabata tin bou di bo ainda posibilidatnan pa Aqualectra lo a bai habri su mes sistema di internet. Abo ta aproba e henter e pensamentu aki? Bon, no tabata un pensamentu ku mi ta kontra di dje, pero tabata un pensamentu ku na e momentu eki no ta tin e prioridat number uno, pasobra bo ta kòrda ora nos a drenta praktikamente blackout, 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 ta tin ku invertí den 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 e retnan, e servisio pa bo por garantisá koriente konstante etcetera. Anto mi ta tin ku make choice. Anto mi choice tabata ta pa mi por duna e pueblo aki koriente konstante i konfiabel, anto na un bon preis. Anto esei tabata ta e prioridat pa mi na e momento number uno. Pasobra e mesun e mesun pais, e mesun gobièrnu ta nos mes a bende òf nos, e mandatarionan ku ta tin ku bo papia di gobièrnu, nos a bende nos kompania di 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 telekomunikashon tòg. Anto awor e mesun parlamentario ei ta papia awor aki, señor Zita Leito, no, nos tin ku bin ku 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 Boy Agua Electra, un telekomunikashon, anto ta tin un business plan masha masha karu mes, Ku mi ta bisa tende ku aki no ta Aqualectra's core business. Aqualectra ta pasando a liñanan di fiber, anto e liñanan ei bo por usa nan pa telekomunikashon tambe. Pero esei ta ten tweede. E primeramente su core business ta produsí awa ku koriente di kalidat, konstante, duradero, etcetera. Si e liñanan ke ta pasa i pa e smart meternan bo por hasi mas kos kuné, esei ta bira adishonal. Pero en don ta e core business ku mi tin bai konsentrá riba dje kaminda mi no tin stabilidat ainda den mi den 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 supply di koriente ku awa etcetera. Dus e choice ta ta ok mientras tanto ta pasa e kabelnan ku por wòrdu usá den futuro pa Aguatel ta bon pero mi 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 konsentrashon a bai si pa nos por a Ki bo ta wara ta tur djaweps ta tin blackout? Ah, kon ta si pa pa koriente ku awa kambia e produkto ku nan tabata usa pa produsí koriente, dus bai un otro produkto, esei ta nifiká mas trabou pasobra mester tin mas mantenshon. Dus esei tabata ta e focus mas grandi, pero si ku despues di tempu ora bo krea stabilidat den, nos por ban bèk riba e asuntu di Aquatel. Pero awor tin yen interes di hende ku nan ta wak nan interes, anto nan interes ta no, lo mai koriente mes basta por pusha pa bin ku Aquatel pa mi por benefisiá fi mes. Anto ora bo ta wak e desaroyo di e pais en general, bo tin ku pone prioridat riba lokual ku ta nesesario. Anto mi ta kere nos tur a mira Kon nesesario ta pa bo tin un koriente konfiabel, konstante, pero tambe barata, mas barata. Awa tambe, mesun kos. Dus mi ta tin ku pone prioridat enanan, anto den un futuro mi ta kere si ku ta yega momento pa nos por bini bek ku esei, pero lokual ku nos a hasi tabata asina desastroso ku ku e e tempo allá e gobierno di di pari mes ku awe esun ku ta mandatario zita a bai forma ku mesun mesun partido di MFK kaminda mi ta bisa bo ta kòrda kuantu kuantu diskushon ta tin kuantu insulto ta tin pero ora nos ke nos ta manera pa pasa nos ta gaña lubida tur kon anto Mi ta kere si e e crimen di mas grandi ta ta cu nos a bende hasta e kabelnan. E kabelnan cu ta pasa bo e awa cu ta esey ta tur cos. Dus awaki si bo bay lanta Aguatel, anto bo tin cu conecta riba e mesun kabel cu Flow ta doño di dje ey. Sí. Bo tin masha verschil. Pero bo ta kere ku Kòrsou lo yega un dia bèk na su mes ret manera nos tabata tin promé? Nos, Ja, nos, mi- nos mi- tin ku yega nan bèk? Nan puntra, no, nan, nan mi debe formulá e pregunta. Pa desaroyo ekonómiko, nos tin ku yega nan bèk? Sí, e nos ta bai yega nan bèk, pasobra tin un desaroyo basta interesante ku kabel ku nan ke bin kuné um, fe Europa pa, pa, pa Boneiru, kaminda bo por haña e, e kabel tòg e ora i konektá bin Kòrsou. ku ta di otro entrada, dus e ta interesante, enton nos por yega bek einan. Anto nos tin ku yega bek einan tambe, si no bo ta keda den man di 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 otronan ku ku ta ya ku ta tin e monopolio den henter Karibe, anto e no ta yuda bo praktikamente ku nada. Dus ta foutnan garrafal ku nos hasi den pais aki ora nos mes ta ta doño di nos kabelnan. Anto nos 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 un ta manera nos ke siña, pero en todo kaso awoki e prioridat bin ku den persona Aquatel ta nos mes anto e e e e kabelnan mes no ta den bo man bo tin bai pidi e mesun ku bo ta ku bo a bende kuné pa e konektá bo riba nan ya okay e e e ta bisa mi masha ko. Dus E ta mas pa pa orguyo atrobe bo tin kos lokal, pero e servisio di e kalidat di internet si nan bai e e e e e komo nan ta bisa e bandnan pa e speed bini bo a keda medio leu. Es leu bo a keda, si. Si, es e e e e servisio keda medio leu. Si. Den rekta final aki na awor aki, mi ke bai ku bo tòg riba e palabra ku nos a inisiá kuné, konfiansa. Anto mi ke bo ripití dikon Djabièrnè awor pueblo mester duna Ruisandro Cijntje e konfiansa. Bon, mi ta kere nos a bin, manera nos a bisa, nos a bin ta hasi trabou ku seriedat, un trabou kaminda nos a komet nos mes ku e e pueblo, e responsabilidat, anto nos a krea un konfiansa den nos ekonomia ku awe nos ta mir'é tambe i nos ta mira e produkshon, e produktividat Dje esaki, konfiansa ta bai muchu mas leu ku e palabra so, e ta bai riba bo komportashon tambe, lokualnan ku bo a hasi i e forma ku bo a komportá bo tambe hasiendo bo funshon. Pues mi ta kere ku nos a gana e konfiansa aki di e pueblo, i no gana e konfiansa so, pero nos a sabi tambe di produsí pa nos pais tambe den e funshon aki. Anto esei ta sufisiente pa mi pidi e pueblo di Kòrsou pa bolbe duna mi nan konfiansa Bolbe vota pa mi riba e lista di Partido Nacional, number tres riba e lista di Partido Nacional, pa asina nos sigui haci cosnan aun mas grandi. Pasobra awor e ta bira mas dificil, awor e ta bay bira mucho mas, pasobra nos tin cu sigui, bo sa, sigui suprasa bo mes. Anto esey tambe ta otro un challenge pa mi, pa nos suprasa loke nos a bin ta haci. Anto esaki ta cu confiansa di e pueblo Nos lo bai pa e challenge nobo aki. Ma mi ta yanda WhatsApp ta bisa mi ku lo mester tin un video ta bay rond ta mustra ku um, abo lo tin palabrashon ku otro un partido pa despues di elekshon e koi e koi kiko bo bisa riba e koi? Bo sa, bo sa, wak, ami, wak, tin kos, no, asina, asina duidelijk ku um, mi no sa komprende dikon hende ta kere konai, Pero ta un formula di por hasi algo na mi imagen, na mi nomber, etcetera, pasobra nan nan a purba di tur forma, anto no tin no tin nada. Anto e ora nan ke bisa e e tin palabrashon. Awor ban ban analisa den kortiku. Mi ta number tres, mi no ta lider politico, mi no tin mi no ta presidente, mi no tin e e bagahe politica pa mi tin un relacion riba nivel strategico politico cu otro partido, te pa ami bay traha un un acuerdo, anto despues pa mi bin bisa mi partido ey tambe traha acuerdo. Te asina mi ta falta e lider politico respet, e presidente respet, tur hende den e partido pasobra ami ta bai traha un kos. Awa e kos si ta un kos gewoon buska seka hendenan maligno ku ta buska moda di purba moda di benta algo riba bo. Ami no por traha yun yun akuerdo, anto lo mi no traha yun akuerdo pasobra mi ta hopi straight forward. Kesi ami ami no sa ta di ken, mi no a mira e video ainda, Dus lo mi tin ku bai wak e video pa mi mes tambe pa mi sa ke ta. Pero den un programa di radio tambe nan a promo di bisa ku ami a forma, mi ta kòrda ni e palabra. Stembusakkoord. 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 Sí, partido man. Mi no por forma yun stembusakkoord pasobra mi no ta den posishon. pa forma un stembusakkoord. Ke si mi no ta den posishon, simplemente ora mi bai ki mi ta yega bisa na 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 Partido Nacional kua mi tin un stembusakkoord ken ta revisando. Partido Nacional ta un partido demokratiko pará riba su kurpa ku ta bai un elekshon riba su kurpa, anto esei ta Partido Nacional. Dus tin henter un Un direktiva, henter un sistema masha demokratiko pa tuma desishon. No ta kos di un, dos, tres hende. Hendenan, partidonan ku por forma e ta partido ku ta un hende, dos hende, tres hende ta disidí, anto tur sobrá ta boka ketu, nan tin ku keda òf nan tin ku bai. Dus e ideanan bo ta haña e tipo di kosnan ku ta tuma lugá. Ora den Partido Nashonal ku papia di un kos asina ta un bestuur, un órgano, e hendenan ei ta ta disidí kiko nan ta bai papia. Wak, lógiko, no? Kon mi por hinka den mi kabé ku mi ta bisa bo sa ku nos ta bai tra? Dus e asiento ta di mi. E asiento ta di partido, tòg? Anto esei, esei ta diferensha den Partido Nashonal. Awor, si nan ta mira ki kaya ta papia di Risandro Sentje, anto awor nan a kuminsá haña miedu, anto nan ke bisa laga nos ban spanta e votadónan. Esei ta otro kos. Pero mi ta kere e votadónan bai nau konosé mi, konosé mi karakter. Ami ta kai hopi prinsipié. Hopi prinsipié mi ta. Dus ami no ta bai hasi tipo di kosnan asina. Dus pa ami, pa mi dia mi tin ku hasi algu, promé kaminda ku sabi ta partido. Anto ora mi tin ku bis'é, mi ta laga spekulashon mi mes ta bini, mi ta bis'é Anto mi ta face, anto mi ta carga responsabilidad mee. Esey ta ami. Anto ami no ta comprende ki hansha nan tin di di specula cu stembus, akkoord, etcetera. Ta riba Partido Nacional ta bay eleccion riba su curpa, anto ora pueblo cabi papia den urna, Partido Nacional ta wak kiko e resultado di pueblo ta. Comprende? Asina simpel. Asina simpel i i i i no mester bai bai filosofia, fantasia. Por ta bo hende spantá no? Por ta nan ta spantá, pasobra kaya ta papia duru si, ku tur hende ta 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 sende sende ku sentje. Anto e koe e koe e koe a pone asta tur e politikonan ku ta bisa nan tin tantu aña den politika, tantu aña di eksperensia, nan pone haña miedu pa un gai ku tin apenas tres aña den politika. I e politika, e sistema Kel a bin ta hasi politico, politica. Dus ami, ami no sa mas kiko nan ta para be. Ami, permití mi un comentario personal pa nos cera. Yeah. Ami ta studia bo hopi djaserka, anto bo sa, anto kos ku bo no sa, for di kuater aña pasá ku bo a presentá promé bia aki na nan serka nos den bo promé entrevista. Mi a kuminsá studia bo, Anto ya ami, so mi ta un hende ta kana hopi dilanti den den pensamentunan, ora mi ta for sigur mediátiko, mi kier sa mi ta para un tiki mas leu ku bo desaroyo polítiko kaba. Anto mi ta mi ta hopi entusiasmá pa sinta wak bo karera kon bo ta bai sigui desaroyá polítikamente. Ke mende e lokual ku ta pasa ifo awor aki, sinta wak e, Anto despues no sinta enjoy kon bo ta sigui krese. No, sí, wak, ami un kos e pueblo aki por konta kuné, konta kuné i esaki lo ta garantisá. Pa mi, mi palabra ta bal hopi. Dus mi prinsipionan ta bal hopi. Anto esei mi no ta bai pèrdè pa nada. Ke hasi kuenta dan di sinta tra dil trai lomba ku kiko, e konai bo no ta bai haña mi den nan. Pasobra lo mi no ke pa nan hacia ku mi. Mi ta aspirá pa sigui krese, anto mi ta traha ku straight forward. Dus mi ta mi ta mi ta kla den kara di hende. Anto nos nos no ta hasi nada den kuchi kuchi ku tipiko nan pasobra e no ta kuadra ku mi sistema di hasi kos tampoko. I ta p'esei hopi bia dor di ta bin franko dilanti hende ta haña bo tambe manera nan ta bisa ai ta ke ta kere e ta arogante e ta bisa ku nan. No wak e ta un sistema ku nos a lanta. Nos ta lanta den un sistema ku mi tin un bisabo un mi tin bisabo den mokar. Ke asi, e e e e e e sensasi ku nan ta traha aki, lo mi tin bai wak e video pa mi wak ta ken ta papia òf ta kiko nan ta bisa den dje, pero ami no tin yun stembeusakkoord. Anto ora mi bisa un kos, no, ta kere mi ta asina e ta. Pasobra si tabata otro, kere mi ta bisa bo tambe, ta yega momento ku nos tin ku traha si esaki, si esaya, si esaya, pa kualke reason, anto e ora mi tin ku bisa partido, pasobra ta partido tin papia, un ta ami por papia, mi no tin e outoridat ei. Anto ami no konosé bo otro, straight forward semper, mi a yega bisa diferente bia aki den nan, ku tempu ta polis tur hende sa ku nan a yega un kaminda djui Sandro te e e no sa ku awa komo prensa bo sa semper bai a kita bo ta straight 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 den trabou enton no ta no ta por nada ba yega te na funshon di hefe di bis den polis. Ta pasobra bo tabata asina i pasobra bo tin karakter esei a pone ku bo a yega inana i ta e mesun kos a duna bo e konfiansa di parti di partido pa bo ta ex minister Claro. di Ta Economia. p'esei, ta p'esei bo no ta yami ta hiba un politica di disi ku dasi, di chelelè, di pleita, di grita, di tira ku lodo, no. Mi ta papia kosnan gewoon straight, anto mi a bin pa hasi e kambio ei tambe, pasobra mi ta kere politica mester ta riba otro nivel, mester ta riba un nivel profesional, mester ta riba un nivel di papia berdad, mester ta riba un nivel ku nos ta kita e imago ku tur hende ta gañadó, tur hende ta ladron, tur hende ta kiko. Nos tin ku kambia kos, si no nos yunan no tin futuro mas den pais aki. Sigur, sigur. Como ne? Ey, Suando, na mi gradisi bo pa awe, mañan ku Dios ke nos stay back mesun ora atrobe. Sí, mañan nos tin mes ora, nos ta den recto final, anto ya mi cuminsa ripara aki caba, ya, esaki te purba moda di tacha bo, mancha bo, pero tur cu ta sigui mi, un cos mi por bisa bo, e confiansa cu bo tin den mi, lo mi no desfraud'é. Ke si mi palabra ta bal pa mi hopi, ta bal oro pa mi, dus ami ta lo keda konsistente pasobra esei a pone mi krese kende kaminda mi ta aki. Dus, no laga nan bin konta bo yun kuenti Nanzi, manera e tumba di mi ta papia den dje, tira santu den bo wowo, pasobra awor aki ta momento di purba moda di tapa e shine ku mi tin, pero nan lo no logra pasobra nos tin nos fe i nos fe ta mas grandi. Danki, laga nos bisa te mañan ku Dios ke. Danki man, kuida. Chao. Chao. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e sungu tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta spil na diferente size, nan ta touch screen, es decir, luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ei bo ta yena diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size. Bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta. Pa bo sa, panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.